Siguiente premio Tavira. Rookie of the Year Infantil. Rookie of the Year Infantil. Johnny Boy, Zaydian Dankar. Johnny Boy Dagana. Mas Rookie of the Year Infantil. Siguiente premio. Más popular. Más popular infantil. Ashendrick Richardson Jamar Jr. Más popular. Y siguiente premio de Vira. Second place winner, Calypso Infantil. Pues está. Vai que premio de 2 lugar. Infantil Calypso. Second place winner, Calypso Infantil. Carl Jr. Roseberg Calloway Jr. De 2 lugar, Calypso Infantil. Calloway Jr. All right. Ganador de Calypso Infantil, nos pide el compositor y arreglista también, por favor, para backstage standby. Ganador, Calypso Infantil, Jamar Jr. Ashendrick Richardson. Help me. Compositor Charles Walker. Arreglista Michael Odor. De categoría infantil, el ganador absoluto de Calypso, Jamar Jr. Ashendrick Richardson. Third place Road March Infantil. Tercer lugar Road March Infantil. De nombre de Jamar Jr. Ashendrick Richardson. La gana third place, tercer lugar. Siguiente premio. Second place Road March Infantil. De 2 lugar Road March Infantil. Johnny Boy, Zaydian Dankar. Second place y 2 lugar Road March Infantil. Johnny Boy, Zaydian Dankar. Y ahora, el ganador absoluto de Road March Infantil. The winner, Road March Infantil. Queen Fantasy Adelisa Enrique. Con su canción Dodge Troopers. Road March Infantil.
Aginanos tinge. Jovenang di kategorya juvenil. Mas popular juvenil. Mas popular juvenil. Justin Trinidad. Mas popular. Alright, mes hora de continuar con tercer lugar. Third place, Calypso Juvenil. Tercer lugar. Tercer lugar, Calypso Juvenil. Kaylee Fraser, Quincy. Alright, next up. Second place, dito ang lugar. Calypso Juvenil. Second place, Calypso Juvenil. IVN Brown, Queen Ivy! Mira, dito ang ganador. Dito ang lugar de Calypso Juvenil. Queen Ivy, IVN Brown. El ganador, first place, Calypso Juvenil. Dancing K, Kaylee Peter. Ladies and gentlemen, Queen Diva. Gusto Calypso, we calling for change. O sea, Madilanti, el compositor y arreglista, con también su persona, Sir Dolphy Richardson. Un día más fuerte aplauso para el ganador absoluto de Calypso Juvenil, Kaylee Peters, Dancing K. Road March Juvenil, tercer lugar. Third place, Road March Juvenil, Stephanie Kwan. Stephanie. In the third place, Road March Juvenil, Stephanie Quad. Dito ang lugar. Second place, Road March Juvenil, Rian Raz. Second place, Road March Juvenil, Rian Raz. Alright, nos tamay pa ganador absoluto di Road March Juvenil. Nos tapiti compositor ng arreglista ng por favor stand by. Ganador absoluto. First place winner. Road March Juvenil. Stinging B Jr. Brayden Elizabeth. Drive Team. Nos se llama adelante compositor y arreglista Rachel Isabella Janiro Eisden. Winner, Road March Juvenil, Stinging B.